Dr Khumalo number 15 a yi twa nga ku na chance. Loko no ku till number 15 yi twa nga ku no yi chavisela, ene mi yi byela ku yi sukela ku cincacinca tilayini ta mina, yi zama ku bifa mina hi tona leti ni nga lo creator. A ni yi tolovele ku twista tilyric ta vo Tupac na vo Sean Kingston. Ya zama ku lava ku creator ti-punchline, ya zama ku lava ku va creative, but the more yi zama ku va creative is the more yi ti expose ku ri la nhlokweni ya yona main switch wu wile. Nghala ya Juda, Savage Xiphola, Double M, never copy. Oni sungula hi ku ku xeweta. How have you been before u pfuxa beef? A wu ri queen, u na nqondo ya recycle bin, u jikajika ndhawu yin'we, that's what I mean. Na sweswi hi tilerekini tough, we u fana na Sunbag, u deliver same stuff. U dya nkarhi hi ku tsala ti-post ka Facebook la ka mebyivila. Sweswi Thembi a ni ri mundzuku xikelema xa Down syndrome a ni xiteki ni ku tlhava bifi u ri mutsoniwa ni ku ncengi ku bifana na nghala ya Juda u nga ringeti, ni ta ku rhungela PVD hi minceka ya tinjeti. U lolohisa nga ku iphoni ya Machayina, tihomu ti tshove tshanga hi leti. Thembi Khayima ni twela Philani, u na badi na swigulani, a ku ri Rhulani, sweswi i Mthimbani. Amen bazalwane, vumani bazalwane. Sangoma. Ayivumani bo, ayivumani bo, ayi. Mfundisi. Amen bazalwane, vumani bazalwane. Sangoma. Ayivumani bo, ayivumani bo, ayi. If a nga swi tivi ku why oledi ya we yi nga ku rhandzi, ho ni ku byela sweswi u swi tiva. Va ku tswalele ku testa swifulani before va copa munhu handle ku vona loko swi tirha. Va dlaye na meste Thethwayo Sira, sweswi va xanisa we u na nkondzo ntima, u ba hi nkondzo wa xipombondzwana, loko u famba khwita nga ku ku twa xihlokorhwani. Kokwa we xiloya vusiku na nanhlikani, xi ku siye na milenge yo ka yi nga ringani. Hala ka left u mbala size 11, hala ka right u mbala size 9. A wu need manager, u need a step father. U lava ku hlayisiwa, u lava ku vhika ndlala. U na page ra blue tick ka Facebook, mara every month u hola 350 ya SASSA. Mfundisi. Amen bazalwane, vumani bazalwane. Sangoma. Ayivumani bo, ayivumani bo, ayi. Mfundisi. Amen bazalwane, vumani bazalwane. Sangoma. Ayivumani bo, ayivumani bo, ayi. Ya ku hlula bifi yo pfumala nhlamba, u kota ku ripita switori swa ku khanda la u hlangane na gandaganda, a ni twi hi wena nhompfu xexo na xibyanya. Ku maneja we a swi hluphi, ku nga ri khale u ta maneja hi majuli. Hambi ku ri me ni nga ku adopta, u nge tleli na ndlala, ni nga ku kota Texan hambi wo kwata. A ni n'wana mana wena, I'm not your brother. I can be your stepfather. The problem is I don't wanna date your mother. Ni nga ku hlayisa u nyuhela hi ku phamela. Ni nga ku performisa ntlhela ni ku hakela. This time a ni ku yevuli na ku rhumbula. RIP, famba va rungula. Mfundisi. Amen bazalwane. Vumani bazalwane. Sangoma. Ayivumani bo. Ayivumani bo. Ayi. Mfundisi. Amen bazalwane. Vumani bazalwane. Sangoma. Ayivumani bo. Ayivumani bo. Ayi.